Konnichiwa minasan. Let's do some grammar practice questions for JLPT N5 exam. All the questions in these videos are about particles. はい、始めましょう。あの人、誰ですか Options are は、に、の、お。はい、答えは、あの人は誰ですか ?So the は is topic marker. That's why あの人は誰ですかはい、2番。これはスイス何々チョコレートです。はい、お、に、の、と。答えは、これはスイスのチョコレートです。So here no is belonging to Switzerland. スイスのチョコレートです。はい、3番。今朝、学校、何々行きました。Options are か、は、で、え。はい、答えは、今朝学校へ行きました。So, A here is destination marker. So, whenever you have verbs 行きます、来ます、帰ります、along with the place 学校、銀行 or any other place, the particle is A. はい。次は、昨日11時、何々寝ました。か、に、お、え。So the particle for the time marker is に、11時に寝ました。次は、レポートを何送りましたか ?Options お、に、で、え。はい。答えは、なんで送りましたか ?So the particle is whenever you are sending or you are doing something, the means, the method through what you are doing. So then you use the particle. なんで送りましたかはい、次は、田中さんは電話かけました。Options か、に、と、お。So the particle is the object marker お。田中さんは電話をかけました。Next question. 私のうちに猫、犬がいます。か、お、と、の。Answer is と。猫と犬。と is and in English connecting between two nouns. 一週間、2回図書館へ行きます。に、が、で、え。Answer is 一週間に2回図書館へ行きます。Whenever you're using frequency, 一週間に、1ヶ月に、1日に、frequency, how many times you do in a day, in a month, then you use the particle に。次は、友達の部屋は小さいです。便利です。に、が、と、は。Answer is が。Whenever you are mentioning two adjectives, but both the adjective, one is positive, one is negative in the sense, it's not complementing each other. 友達の部屋は小さいですが、it's small, but convenient, 便利です。So when you say but が、the same thing if you want to say it is big and convenient, then you would say 友達の部屋は大きくて便利です。So when you're joining two adjectives which complements, you will say くて, which doesn't complement each other, you will say が, which means but.
Next question. Thank you は日本語何ですか？に、で、え、が。Answer is Thank you は日本語で何ですか？ So anything you are using in a language. Again, means method in this particular language. What do you say? The particle is the. さよならは英語で何ですか？ Similar to this. 明日忙しいです。どこも行きません。からとまでも。So the answer is から。Here, から is because you're giving a reason. 明日忙しいですから、どこも行きません。私はフランス語。わかりません。お、え、が、も。Answer is フランス語がわかりません。So, わかります takes が particle. Sometimes you may have option は even that is correct for negative. わかります takes always が particle, but when you're saying negative わかりません。私はフランス語はわかりません。わかりません。That is also okay. フランス語がわかりません。は particle option is not here. Next question. 部屋に誰いません。が、は、と、も。Answer is も。部屋に誰もいません。So, interrogative word, question word plus も and a negative verb. It means nobody is there. 誰もいません。何も食べません。どこも行きません。棚の上、花瓶があります。で、に、は、が。Here you are pointing at a location. Whenever you are pointing at a location using the verb あります、you will use particle に。棚の上に花瓶があります。うちの近くに公園、スーパーなどがあります。Options are や、に、と、は。Again, you are using the verb あります。So again, に is here, but here it is うちの近くに公園やスーパーなどがあります。So whenever you want to say, the speaker wants to say various things with など is etc., then you use や。When you have various examples, 冷蔵庫の中に野菜や果物などがあります。So if it is only you're mentioning two things or three things where you're clearly saying there are only two or three, then you use to particle. But when speaker wants to say there are many things out of which you are quoting two or three, one or two, then you use the particle yeah. 明日試験があります。今日テレビを見ません。までがからと。So this is also similar to the previous one. から明日試験がありますから because I have exam tomorrow. So から is because 今日テレビを見ません。I will not watch TV today. スーパーと銀行の間、公園があります。で、に、が、スーパーと銀行の間に公園があります。So again, similar to the previous one, you're pointing at a location using the particle. 学校、電車でいくらですか？で、は、まで。Answer is まで。till the school. 学校まで電車でいくらですか？ How much is it? What's the cost by train? 赤いセーター。2つ買いました。が、が、は。
赤いセーターを2つ買いました。So this is supposed to be わ、お、が。赤いセーターを2つ、O is the object marker。赤いセーターを2つ買いました。ピザ、ハンバーガーとどちらが好きですか？や、も、と、お。Connecting to nouns, ピザとハンバーガーとどちらが好きですか？ So you have a grammar N1 と N2 とどちらが好きですか？ Then you use the particle と。果物。何が一番好きですか？で、の、は、か。Answer is 果物で何が一番好きですか？ Among fruits. So 果物で、スポーツで、野菜で、you use this grammar. Noun で何が一番好きですか？うちから公園、どのくらいかかりますか？から、で、までに、うちから公園までどのくらいかかりますか？毎日公園へ行きますか？おかにで、なんで行きますか？ So here the they particle is for means of transportation. なんで行きますか？ By what are you going? 暑いですね。冷たいコーヒー飲みましょうか？答えは、冷たいコーヒーを飲みましょうか？明日友達が来る。どうかわかりません。か、や、と、が。答えは、来るか、どうか。Dictionary form か、どうか。Grammar is whether or not. I'm not sure whether my friend will come or not tomorrow. 両親の迎え、大阪駅へ行きます。Answer is 迎えに。To greet, to receive. My parents, I'm going to Osaka station. 明日雨降ったらどこも行きません。答えは雨が降ったら。If it rains. So, any natural phenomenon, the particle is が、雨が降ります。自動販売機のこのボタンを押すジュースが出ます。このボタンを押すと、so と is if, which means when you press the 自動販売機 button, 自動販売機のこのボタンを押すと、if you press, the result is inevitable. ジュースが出ます。ジュース will come out. So と is if, which means when you use と, whenever the result is inevitable, the result will happen. 私は大きい家欲しいです。うちが欲しいです。I want a big house. 欲しいです。always takes the particle. この本を誰貸してくれましたか？誰が貸してくれましたか？ Who gave this book? Who lent you this book? So whenever you have an interrogative word, it takes particle が。誰が貸してくれましたか？はい、ありがとうございます。